Hnub no ces rov qab los ua kuv cov qe ncuav hau ntawm no noj, ua nrog suab thaj thiab noob tauv pos daj nyob rau hauv lub plawv na, yog qab kawg li os. Yog tias tus nyiam noj na, kuv nyiam noj thiab kuv xis kawg na yom, ces kuv rau dej ib lauj kaub dej kom npau npau, ces thaum cov dej npau npau ces kuv yuav muab cov qe ncuav no coj mus hau rau hauv. Hau ces thaum hais tias nws siav ces yuav pom hais tias nws cov qe ncuav no nws ntab tuaj thiab nws ci ci, thaum ci ci li no ces yog siav lawm ces kuv yuav muab nws daus tawm coj los mus do kiag rau cov kua mab phaub, cov mab phaub qhuav kaus li no na yom, thaum nws tseem ntub ntub thiab thaum nws tseem kub kub li no es thiaj li nplaum rau cov mab phaub qhuav thiab mab phaub kaus no. Ces kuv muab co li no, muab do rau cov hmoov no tag ces mam li muab tshem rau lub tais cia lawm xwb ces noj lawm xwb os. Ua yooj yooj yim li no xwb na yom, qe ncuav hau ces ua li no xwb, tab sis nws muag muag thiab nws qab tshaj plaws li na, yog tus nyiam noj ces qab tshaj plaws li os.